Bismilláhir Rohmánir Rohím. Arkan Rohingya Television News Channelor torfóttun dec bidecót asóde Rohingya bái boin beggúnoré cúkuriya. Aziya roibar 23 tarík, 11 mac, 2025-or hóboror surhí. Bangladecór Dhakat mazé búsal bonor zoriya becá-becí manúic ókkol luksán óiye ar gór-duar ókkol báñgi giyói de yíanor hóbor. ARSA r bolbola Mondu elakat mazé barí aiyé de yíanor zoriya zalem Mog bagir midiya ókkole ARSA r uore dhoilla bodhoilla misá elzam diyóre hosúri ókkol dedde yíanor hóbor. Myanmar NUG hókumotor Joe La Shilar torfóttu Rohingyar mamalaré hól goríbolla kucíc gorédde yíanor hóbor. Onoráre hoiyí de iínor babote aró kessú buzái hoiyúm bóli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Goto hoyek dinor bútore Bangladecór Dhakat mazé kudurotir torfóttu búsal bonor zoriya 300 háñsaháñsi manúic zohóm faiyé ar nozon manúic mara háiye de yíano Al Jazirar riport mutabek zana giyé. Aró endilla becá-becí kuthá-hathí ókkol luksán óiye bóli Bangladecór hókumotor torfóttu hoiyé de yíano zana giyé. Aró endilla Bangladecót mazé búsal báiyoré becá-becí luksán ónor zoriya endilla Bangladecóre muúmikká muslim dec ókkolor torfóttun modot gorí zaibou bóli hoiyé de yíano zana giyé. Aró endilla búsal íba bonor zoriya Bangladecót mazé becá-becí manúic luksán óiye de yíanor zoriya góror femili ókkol becá-becí hoctó endilla ocánti zahér gorí aiyé de yíano Al Jazirar riport mutabek zana giyé. Yían óiye de Al Jazirar riport. Bormar Arkan stetor bútore Rohingyar torfóttu hátiyar dóijje de dhái ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army edde RSO, Rohingya Solidarity Organization edde endilla RIM, Rohingya Islami Mahaz, e tiní Rohingyar dhái ókkolor bolbola Arkan stetor Mondu ar Butidong elakat mazé becá-becí barí aái zargói bóli endilla zalem Mog bagi e terrorist ókkolor torfóttun ferecanir sáñte elan gorí aiyé de yíanor fúañtiyene aró endilla Mondu elakat mazé asé de Mogor edde endilla aró oinno oinno bezati Mog ókkoloré Mondu elakat mazé ARSA r lorasora asé de endilla zagattún zalem Mog bagiye endilla lorai félar bóli yó zalem Mog bagir midiyat mazé leikké de mutabek zana giyé. Aró endilla zalem Mog bagiye ARSA r uore misá bahana ókkol diyóre Mog ar Morung ókkol lari féladde iín furafuri misá elzam ar furafuri fek de yíanoré ARSA r oficiyal Telegramot mazé bair goijjé de mutabek zana giyé. Aró endilla zun endilla Mog lari féladde zaga asé, éçe honó ARSA r freedom fighter ókkol nái bóli yó hoiyé de yíanor fúañtiyene. Aró endilla Arkan stetor bútore Mondu ar Butidong elakat mazé asé de Rohingya ókkolor hálot becá-becí muúmikká hótara óiyoré aibóu de yíanor zoriya endilla ze zagattún zalem Mog bagiye Mog ar Morung lari féladde zaga ziyán asé íinottún Rohingya ókkoloré yó loriyóre oinno oinno zagat mazé zaibolla bóli endilla aros goijjé de yíanor fúañtiyene. Muúmikká noloredde óito gile Rohingya ókkolor uore becá-becí mosibot ókkol endilla foóñsiyóre zaibou bóli hoiyé de yíano zana giyé. Yián óiye de Arkan State or report. Myanmar NUG hókumotor ministar edde Rohingyar human right ministar Aung San Suu edde Amerikar hókumotor Kongres Parliamentor zimmadar Mises Julie loi boithókot mocwara goijjé dé íbat mazé Bormar militeri kaunsilor dhái ókkole decór bútore Rohingyare edde Rakhain zati aró endilla decóitta manúic ókkolore yó dhoilla bodhoilla kún hórafi zulum ottasar ókkol gorát asé dé endilla militeri kaunsilor dhái ókkolore sáza di zaibolla buli NUG hókumot loi Amerikar Kongres Parliamentor zimmadar loi elan goijjé dé yíanor fúañtiyene aró endilla zeçé Rohingyar mamalare edde Bormar decóitta manúic ókkolor uore soledde mamalar uore modot gorí zaibolla edde militeri kaunsilor dhái ókkolore zoldittú zoldi rukiyóre sáza di zaibolla buli kucíc gorédde yíanor fúañtiyene aró endilla Bormar bútore cánti edde dhimokresi loiyóre decór bútore hókumot boni aibólla buli Amerikar hókumotor torfóttun hámica sáñt di zaibou buli NUG r Prime Minister Joe Lashillar torfóttu aros goijjé dé yíano zana giyé. Yían óiye dé Bormar NUG riport. Hóbor sóiya fúnoiya, like, comment, share ar subscribe goróiya onorá beggúnore Arkan Rohingya Television News channelor torfóttun cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.